Юлашки вӑхӑтра чӗрепе тата юн тымарӗсен чирӗсем тата сывлав органӗсен патологийӗ анлӑ сарӑлни куҫкӗрет. Шӑпах ҫакнашкал амакпа кӗрешеҫҫӗ те республикӑри кардиологи диспансерӗнчи тухтӑрсем. Нумаях пулмасть кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Кунашкал оборудовани пирки чылай кардиологи диспансерӗ ӗмӗтленет. Федераци клиникисенче те ҫук хальлӗхе вӑл. Кӗске вӑхӑтра тӗп-тӗрӗс диагноз лартма май параканскере Шупашкара нумаях пулмасть илсе килнӗ. Усӑ курма пуҫлани пӗр эрне ҫеҫ пулин те ун тухӑҫлӑхне ӑстасем тивӗҫлипе хаклама ӗлкӗрнӗ. Ишеми чирӗпе аптракансене тӗрӗслетпӗр ҫак аппаратпа. Унпа ӗҫлеме питӗ ансат. Пире вӑл ӗҫре питӗ пулӑшать. Ҫӗнӗ йышши комплекс пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ виҫӗ пайран тӑрать. Вӗсенчен пӗри ҫакнашкал велосипед. Ун евӗрлӗ хатӗр малтан та пулнӑ иккен, анчах киввин кустӑрмисене ларса ҫеҫ ҫавӑрттарнӑ пулсан, кунпа вара ҫурма выртса та ӗҫе пурнӑҫлама пулать. Чӗре чирӗпе аптракансемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ку. Хатӗрсен тепӗр пайне тӑватӑ виҫеллӗ датчиксемпе тивӗҫтернӗ. 4D датчик вӑл пулӑшать врачсене клапансене, митральный клапансене пӑхма пулӑшать, мӗнле ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Аортальный клапансене пулӑшать, мӗнле ӗҫлеме. Тӗрлӗрен сердечный мышцӑсем мӗнле ӗҫленине кӑтартать вӑл. Ҫак аппаратсем вӗсем тӗрлӗ вӑйлӑ исследованисем тума пулӑшаҫҫӗ врачсене. Ҫӑмӑллатаҫҫӗ врачсен ӗҫӗсене. Пӗрле ӗҫленипе вӑхӑт этот сахалтарах пациентпа иртет.